Nah, sampai sini. Udah sana, sana aja. Nah, salaman, salaman, salaman. Baru 10. Ini dia, jalan deh. Saya deh. Bareng deh, bareng-bareng deh. Ya, udah, tak mau aja. Ayo jalan deh. Makasih. Maaf ya. Kantongnya nggak ada lagi. Kita kapan lah kalau ketemu ya. Ya, dadah, Del. Terima kasih, Del.